Guys, aku ada di Pasar Anyar dekat Tanjakan Tangerang ya guys. Aku mau belanja ke sini guys. Ini namanya Prima Press Mart ya, yang ada di Tangerang, di Pasar Anyar Tangerang, Jalan Soleh Ali. Soleh Ali ya guys ya, di Tangerang. Oke guys, aku sudah langganan di sini. Di Prima ini bagus-bagus ya. Di sini tempatnya ya guys. Oke Lis, ini langganan aku. Iya, pagi semua. Ini aku sudah biasa beli sama tim-tim ini ya guys. Di sini ya guys, di Prima tuh ada telur omeganya. Tuh, telur biasa ada, produknya, produk Prima banyak banget ya guys. Nih, nanti aku kasih unjuk semua ya. Kalian kalau mau cari di sini semua banyak, pokoknya ada nugget, ada kentang, ada ayam potong, ada minuman semua, minyak, pokoknya lengkap banget deh, kayak sembako gitu. Dari beras-beras juga ada. Terus kalau anak-anak itu kan sukanya pakai semua itu ya, nugget ya, ya Mas ya, nugget semua nih ya. Mau ciki, tuh nggak perlu repot katanya tuh. Pokoknya sembako itu semuanya juga ada di sini ya, kecuali yang berbau ikan-ikan kayak gitu. Dia terutama ayam olahan, daging, sosis ya, kue-kue juga ada tuh ya. Oke guys, kita lanjut ya guys. Aku belanja-belanja, sudah belanja-belanja kita yang ada nih. Jadi di sini ada di mana Mas? Namanya? Oke Mas, nama Mas siapa? Jonathan. Oke Jonathan, semangat terus ya di corona ini ya. Selalu semangat buat bekerjanya ya. Itu mbaknya siapa itu yang rajin juga, Lis? Oh, nggak tahu dah aku siapa namanya ya. Oke ya guys ya, aku lanjut dulu ya guys, lanjut buat belanja di sini ya. Ini anakku emang lebih suka. Jadi kalian kalau mau cari apa-apa di Prima Press Mart aja ya. Prima Press Mart di Jalan Soleh Ali, dekat Tanjakan Pasar Anyar Tangerang. Oke guys, lebih enak di sini guys, lengkap, orangnya ramah-ramah, baik-baik, bisa delivery tuh, delivery ya tuh nomornya ya guys ya. Jadi jangan susah-susah, kalau males langsung delivery aja. Oke, thank you ya guys ya. Jangan lupa like and subscribe-nya Mami Bule and Family and Prima Press Mart. Pagi-pagi ini aku ada di Prima ya. Ini Prima di mana? Pasar Anyar ya guys. Jadi kalau pagi dia buka jam berapa sih? Buka jam 7. Jam 7, setengah 7 udah buka. Jadi kalau ibu-ibu pasarnya pada di lockdown, pasarnya lagi hujan. Jadi belanja aja di mana? Prima Press Mart aja. Ya, belanja di sini aja. Tuh, katanya harganya terjangkau. Ada telur omega 3, ada mie, Indomie, Vilma, semua produk ada di sini ya guys. Yang lebih enak lo bilangin ada promosi apa? Ada ayam-ayam? Ayam promo ayam. Ayam promo apa? Ayam promonya kalau beli sasa opor jadi 22.000. Ya wes, aku beli sasa opor deh. Tuh. Yang mana? Ya. Nih, ayam jadi 22.000 kalau beli sasa opor. Jadi kalau beli sasa opor bonusnya ayam 22. Jadi bayarnya 30 udah dapat bumbunya gitu ya Mbak ya. Nah, dari tepung apa? Dari sasa ya? Dari opor sasa dia lagi promo ya guys. Jadi kalau mau perlu tuh, aku sih belinya sapi lada hitam. Beli apa aja deh ya. Nih sosisnya mana sih Mbak? Mbak mau deh sosisnya tadi. Ya sosis yang apa aja deh. Sosis, ayo ambilin nih. Yuk. Yang sosis yang itu tuh yang gede satu. Yang itu. Ya udah, yang cheese satu. Nugget pesta, nugget cam. Ya. Ya, yang gede aja biar kelamaan. Jadi nggak lama kesini gitu ya. Yang nuggetnya yang stick ya. Yang stick, ya stick. Yang biasa aja. Ya, guys. Ada ikan, ada semua. Pokoknya kalau di Prima mah lengkap katanya tuh ya.
semua daging-daging. Jadi aku pagi-pagi kesini aja, tadinya mau beli susu, mau beli pampers anak, ya udah dah. Macet-macetan becek. Tuh kata aja gimana? Kalau ke pasar bisa becek, Ojek. nggak ada ojek. Mendingan ke toko jelas. Ya ke toko, AC-nya, iya ada AC terjangkau. toko, iya harga terjangkau, ada AC guys, tuh bener nggak bohong dia, adem guys. Jadi buruan ya guys, buruan beli ayam apa? Beli ayam, beli nugget, produk-produk olahan ke Prima Press Mart aja. Udah, sip. Dengan siapa ini ntar dicari? Jonathan sama Mbak E, siapa Mbak E yang cantik? Priscili. Ya, itu mbaknya ya rajin ya. Kalau di sini bisa delivery juga. Bisa. Ini Aku nomor juga HP-nya suka bisa delivery itu diantar ya. juga. Delivery karena hari ini pagi-pagi aku sudah bisa ngelayap sebentar, hujan-hujan ya. Jadi aku mau belanja, ini belanjaan aku semua tuh tadi ya. Tuh semua opor, semua apa-apa ya. Jadi telurku tadi mana, Say? Sebelah sana telurnya. Tuh, telur omega aku juga beli ya. Tuh bagus ya. Nih, telurnya. Telur lagi promo, lagi kata dia sih telur omega ini bisa Menangkal corona. katanya sih menangkal corona. Yakin loh? Udah kata dokter Karena gitu. Ada vitaminnya. Kata siapa? Kata anak calon pokoknya langsung. Oh, jadi dia produk apa? Mengandung Omega 3. Oh, mengandung omega 3 ya. Siapa yang berminat tuh beli telurnya sebenarnya yang ada omega 3 katanya. Jadi ada bermanfaat. Semua bermanfaat juga, tapi ini lebih ada manfaatnya, ada daya tahan tubuh katanya ya. Ya kita Bisa juga lihat nggak di ada. dalamnya itu warnanya merah dia. Tuh bisa lihat di YouTube atau di Google, warna dalamnya itu kuningnya itu oren-oren kayak merah-merah kayak gitu ya. Jadi ini Pilma, ini Indomie, ini selalu Indomie mah sahur mah selalu oke ya, tetap markotop ya pokoknya. Semua produk ada di Prima Press. Prima Press. Oke guys, kita sampai di sini dulu ya guys. Pagi ini jam 7 Apa? jam 8 ada di Prima, aku ngeborong. Prima apa tadi Press? Press Mart. Oh, Prima Pressmart yang ada di Pasar Anyar Tangerang, Soleh Ali, deket Tanjakan ya guys. Oke guys, jangan lupa like and subscribe-nya ya Mami Bule Family. Bye bye. Thank you.